Terro ta' terro dâpa' ka Mekkah? Terro ta' terro? Ongghuwân. Andi' pèssè? Adâ' iyâ rèng dinna' rè. Terro ka Mekkah, yu. Andi' pèssè? Bârâs kakè. Wah. Adâ' remma terro ka Mekkah ta' andi' pèssè. Allahumma shalli Muhammad. Tenang, Bu, ka Mekkah ka'dinto abdhina segghut adhâbu ka Mekkah ta' bhuto pèssè. Sè èbhutoaghi partama takdir dâri Allah. Mon ta' ètakdir, Kang, makè bânnya' pèssèna ta' kèra dâpa'. Pèlèyan ghi' buru lon-calon nèka, wuh! Ghâmbhâr neng lan-jhâlân, coblos nomer nèka, coblos nomer nèka. Makalowar pèssè ta' kèra dâpa' sa-M. Èngghi, èngghi. Dâpa' sa-M. Arowa sa-M mon èkabelli bakso banjir dinna', Kang. Arowa dâpa' ka Mekkah ka'dinto 150 juta ka'dinto pon haji plus, plus, plus. Bi' staples pon. Anèka sa-M. Anapa ma' ta' dâpa'? Tadâ' takdir dâri Allah. Mon ta' andi' pèssè, Bib. Makè takdir, boh. Mon ètakdir bi' Allah, makè ta' andi' pèssè, berangkat. Sapa onèng pa'-bapa' marèn palèman, ghi? Bâdâ butol, butol kecap ètendhâng neng jhâlân, wah, kèdus. Pas ngokos kalowar jin, "Kuberi kau satu permintaan." Mè' pola. Soro nemmo? Iyâ, ta' nemmo. Dimma butol ngokos? Iyâ, mon butol sampattaghi ka cèthagghâ bâ'ân, bânnya' ngokos sadhâjâ, Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon la ètakdir bi' Allah ka'dinto èberri' jhâlân, Pak. Mangkana èpojiyâghinah sareng abdhina ka'dinto, sè ngènom ka'dinto malar moghâ bisa dâpa' ka Mekkah, ka Madinah. Amin, Allahumma. Mon ènomaghi ka pottrana, malar moghâ dhâddhi pottra sè soleh, soleha. Amin, Allahumma. Malar moghâ mon ènomaghi ka lakèna dhâddhi lakè sè soleh. Ta' nokolan ka binèna. Rèng lakè' ta' ollè nokol ka rèng, Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto dalam riwayat nokol ka binèna, kèng nokola angghuy kaju siwak. Èdingngaghi kopèng rè, Pak. Angghuy kaju. Dâ' iyâ mon binèna la bellis, cerempè', bânnya' omong, ngala' kaju siwak Ghustè Kanjeng Nabi ètokolaghi. Jhâ' anu, jhâ' cerempè', padâ bi' rèng dinna'. Kala aghi tong-bentong amalèng, pas èbentongaghi ka binèna. Bu cè' tèghâna. Sèyang ètokol, malem ètokol. Neng-enneng rè, yu. Dus-nodusin rèya. Sèyang ètokol, malem èrayu, "Ayo, Dik. Ayo, Dik." "Kabâlâ, yu." "Enjâ', Dik, yâ, yu." Ghi? Oke, ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Èdingngaghi, ta' ollè nokol ka rèng binè', karna rèng binè' ka'dinto èberri' kamoljâ'ân bi' Allah, karna berrâ', Pak. Su'ubatul hamli, malarat ngandung rèng binè' ka'dinto malarat, Pak. Su'ubatul hamli, su'ubatul wiladah, malarat ngalaèrraghi. Ngalaèrraghi ka'dinto malarat, Pak. Rèng binè' ka'dinto mon maso' ka bidan, tèngla 9 bulân ka'dissa' bâdâ istilana buka'an-buka'an, yu, yâ. Mokka' tello', bâdâ sè mokka' duwâ' ta' ka'-mokka'. Mokka' lèma', mokka' sanga', pas mokka' kabbhi, Pak. Bul, kalowar, Pak. Hambana Allah kalowar. Èngghi, èngghi. Ka'dinto sè ghâbây rèng binè' ka'dinto lebbi wajib dihormati oleh seorang anak melebihi daripada seorang bapak. Kenapa? Mon bapak nèka nyaman merrè, marè merrè tèdung, yâ, yu. Mongghâ, yâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Ka'dinto rèng binè' molja ka'dinto tello', Pak. Malarat ngandung. Ngandung kaguguran, ngandung kaguguran, ngandung kaguguran. Mangkana kaulâ segghut mèrè amalan dâri Al Habib Ahmad bin Hasan Al Attas. Ècatet, yâ, tako' kalowar dâggi'. Sè bisa jawab dâggi' ollè hadiah, Pak. Èberri' hadiah aèng, èdu'aaghi bân jhughân ka'dinto èberri' hadiah kalender sareng abdhina. Kalender ka'dinto fotona para habaib jâ-rajâ. Pajhât èdésain kalender ka'dinto fotona habaib jâ-rajâ, dhâddhi bisa langsung èketthok, èsabâ' neng compo'na sampèyan. Oh, bhunten sapa rè? Ghedheng ta' ghedheng, Yu? Tèmbhâng lakèn bâ'na, Yu. Jhubâ' celleng nya' otangnga. Bâgi kerup-urup marè. Ka'dinto bânnya' fotona para habaib, Bu, jhâ' rajâ bisa langsung èketthok, èsabâ' neng compo'na sampèyan. Karna abdhina mèreng dhâbuna ghuru abdhina Habib Umar, sapa orèng sè andi' masalah rumah tangga tidak bisa diselesaikan secara akal, maka carana adalah ngoladhin fotona rèng soleh. Orèng mon andi' masalah, èngghi andi' masalah rumah tangga ta' bisa marè, secara akal ta' marè. Dhâbuna ghuru abdhina Habib Umar, pas segghut ngoladhin fotona orèng soleh, èberri' jhâlân kalowar. Mangkana dhâggi' sè bisa jawab, èberri'na hadiah kalender, èberri'na hadiah aèng, malar moghâ dhâddhi kenang-kenangan ka sampèyan. Amin Allahumma. Dhâggi' èberri'na empa' pertanyaan, tello' hadiah kalender, sè terakhir èberri'na hadiah surban. Ma'lè barokah, èngghi. Sè ta' andi' ana' ghâbây sapo'. Kabin polè, mon ta' kabin sapo' rèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Niat ngajhi, ghi? Ècatet, ghi? Ècatet, sè neggu' HP ècatet, sè ta' andi' HP, sè ta' neggu' pulpen, anga-anga pon ta'. Allahumma shalli ala Muhammad. Niat ngajhi, Bu, ghi? Èdingngaghi, orèng binè' ka'dinto sè ghâbây molja tello'. Napa? Su'ubatul hamli. Ngandung ka'dinto malarat dhi rèng binè' nèka, Pak. Kadhâng ta' dung-ngandung, eppa'na sampèyan, ibuna sampèyan ngabâlâ, "Dâ' remma, Dhi'?" Ta' ngèssè. "Bhunten, ghi'." "Bâ, dâ' remma, dâ' remma." Padahal lakèna sè masalah. Lèpot, sompek, stres kadhâng rèng binè' ka'dinto. Kadhâng la ngandung, èajhâk sepeda montoran, bi' sampèyan ngebbhut sè rèng sepeda montor, sepeda montor jhubâ', kaguguran polè. Arojhâghân, kaguguran polè. Mangkana, ka'dinto bâdâ amalan dâri Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas. Habib sèra? Ahmad bin Hasan Al-Attas. Allahumma shalli ala Muhammad. Ka'dinto bâdâ amalan dâri Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas kaangghuy orèng mon segghut kaguguran. Biyasana 4 bulân ka bâbâ ka'dinto segghut kaguguran. Sabulân, 2 bulân, 3 bulân, 4 bulân, nèka segghut kaguguran. Mon la 4 bulân ka attas, cekka' pon. Nah, ka'dinto 4 bulan ke bawah, èpakon maca bâcaan Ya Hasib. Èbâca pèttong kalè. Dhâddhi bâcaanna napa? Ya Hasib. Pèttong kalè ètegghu' tabu'na binèna, Pak. Dhâddhi tabu'na binèna sampèyan tegghu' bân arè, "Ya Hasib, ya Hasib, ya Hasib," pèttong kalè. Fatihana ka Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas. Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas, insyaallah cekka'. Terro andi' ana' nèka malarat, Pak. Takèr bâdâ istilana bayi tabung, bayi butol, bayi bâthok, bayi apa rowa. Terro andi' ana'. Mangkana mon terro andi' ana', mon terro ta' kaguguran, tabu'na binèna ètegghu' èbâcaè, "Ya Hasib." Sanapa kalè? Ah, sè ètegghu' napa? Tabu', jhâ' ka attas, jhâ' ka bâbâ. Bân tabu' ka, jhâ' ghellâ', yu. Sè ètegghu' kodhu, bân tabu' ka'dinto kodhu tabu'na binèna dhibi'. Jhâ' tabu'na binèna, oh. Bânnya' kanto. Bânnya' sè negghu' tabu'na binèna orèng. Apana sè alhamdulillah? Allahumma shalli ala Muhammad. Niat ngajhi, ghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana, ka'dinto malarat ta' ibu ka'dinto, Pak, ngandung malarat, ngalaèrraghi malarat, nyosowèn nèka malarat, Pak. Bu-ibu ka'dinto cè' malarat ta' nyosowèn. Bân ghulâ pessen jhughân ka bu-ibu, èngghi, nyosowèn ka'dinto malarat, kèng bâkto neng pangajiân jhâ' nyosowèn ana'. Ghulâ pernah pangajiân neng Madhurâ, daerah Sampang ka'dinto, Pak. Acaramah ghulâ. Dar, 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 lakè' binè' semma'. Bu-ibu neng nga' pom mini ro, Pak. Mokka'. Bâdâ tadâ'? Èmanna towa, Pa'. Èabâs dhusa, ta' èabâs dâ' remma rèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Mangkana èdingngaghi, ka'dinto rèng binè' yang membuat orang binè' itu lebih mulia daripada seorang lelaki. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Èdingngaghi, sè ngènom aèng ka'dinto, mon ènommaghi ka lakèna malar moghâ dhâddhi lakè' sè soleh, ghi. Ta' nokolan ka binèna, bân jhughân mon ènommaghi sareng sampèyan, Pa', ka binèna sampèyan, malar moghâ dhâddhi binè sè ta' cerempè', sè ta' cerèmi. Amin, Allahumma. Rèng binè' ka'dinto penting. Orèng binè' mon la carèmi, orèng lakè' ka'dinto rosak. Kèyaè, Pa', kèyaè, mon pas teppa' bu' nyaèna cerempè', Pa', èlang èlmona kèyaèna, Pa'. Adâ' ta' bisa, jâ. Fa'ala yaf'ulu fa'lan, tanya'aghi ta' kèra apal, jâ. Mon la binèna cerempè', mangkana, èdingngaghi, sè maghimeng atèna rèng lakè' bâdâ duwâ'. Duwâ' sè maghimeng atèna rèng lakè'. Apa? Ghi panèka ana' sè nakal. Ana' mon nakal ka'dinto atèna eppa' nèka sakè'. Apa dhâbuna rèng Madhurâ, ana' nèka ghântongna atè, ngancana neng atè mon ana' nèka la ta' teppa'. Ana' ka'dinto mon la ta' teppa' ngancana ka atè. Mangkana ana' ka'dinto mon soleh, ana' ka'dinto ana' sè soleh, maka sampèyan bhâkal dhâddhi orèng sè ontong sampèyan ka'dinto. Èngghi, èngghi. Terro ta' terro andi' ana' sè soleh? Terro ta' terro? Èberri'na resep, èsingkat ma'lè barokah bâktona. Mon terro andi' ana' sè soleh, tello' carana. Ana' nèka bânnè bim sala bim brakadabra, Pa'. Bânnè kalowar brul, ta' bisa. Kodhu tello'. Sèttong, rèng towana kodhu soleh kaadâ'. Mon terro andi' ana' sè soleh, rèng towana kodhu soleh. Mon namen cabbhi jhâ' ngarep panèn apa nyamana, panèn bhâko, Pa'. Mon namen bhâko jhâ' ngarep panèn dhurin. Apa sè ètanem tombu. Ana'na sampèyan ka'dinto tergantung sampèyan. Mangkana sampèyan kodhu dhâddhi orèng sè soleh. Mon sampèyan ta' soleh, terro andi' ana' sè soleh, al-mustahilu, malarat. Mangkana dhâbuna rèng soleh lambâ', cara utama mon terro dhâddhi rèng soleh nèka ghâmpang, panyemma' ka ulama. Orèng mon nyemma' ka ulama dhâddhi rèng soleh, makè rèng tolè. Nakal, nakal. Kèng nyemma' ka kèyaè, nyemma' ka pottrana kèyaè, èajhâk ka pangajiân, dhâddhi rèng bhâghus, makè rèng nakal. Nyabu, malèng, lebur azina. Kèng toju' bi' ulama, Pa'. Èbitong bi' Allah anèka orèng sè tokang zina nèka, èbitong rèng mapan mon toju' bi' ulama. Habib Muhammad bin Zain bin Smith. Bâdâ sèttong Habib nyamana Muhammad bin Zain bin Sumait. Adhâbu, "Man jalasal akhyar wa in kana minal asyrar, fahuwa minal akhyar." Sapa orèng sè toju' bi' rèng sè mapan, orèng soleh, makè la sè toju' ka'dinto orèng jhubâ', èbitong orèng mapan. "Wa man jalasal asyrar, wa in kana minal akhyar, fahuwa minal asyrar." Mon bâdâ ana'na orèng soleh, toju' bi' rèng nakal, makè èbitong rèng nakal, makè la orèng mapan. Mangkana kodhu toju' bi' orèng sè mapan. Nakal, Pa'. Toju' bi' ana'na kèyaè noro' pangajiân. Ngoca' orèng, "Dhu, alhamdulillah, malèng ro tobhât la noro' kèyaè." Padahal dâggi' malem ghi' rencana ngèco'a polè dâggi'. Kèng polana toju' bi' rèng soleh, "Wa man jalasal akhyar, fahuwa minal akhyar wa in kana minal asyrar." Dihitung orang yang baik walaupun dia orang yang jelek. Tapi kalau duduk sama orang yang jelek, walaupun orangnya baik, orang bagus, maka termasuk orang yang jelek walaupun dia orang yang bagus. Allahumma shalli Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Paham, ghi? Mon terro andi' ana' sè soleh, sè palèng ghâmpang napa? Akhidma ka rèng soleh. Long-nolongè rèng soleh. Angopa bâdâ orèng soleh sendala, sendala ka'dinto palè'. Asalaman ka rèng soleh, nyabis ka rèng soleh. Ka'dinto istimewa, Pa'. Orèng mon nyemma' ka rèng soleh ka'dinto istimewa. Èdhâbuwâghi Al-Habib Ali bin Abu Bakar As-Sakran. Habib Ali bin Abu Bakar As-Sakran ka'dinto adhâbu, istimewana toju' bi' rèng soleh bâdâ lèma'. Anèka majelis ka'dinto nèka. Majelis ka'dinto manfaatta bâdâ lèma'. Lèma' manfaatta majelis ka'dinto. Napa? Sèttong, tuhyil qulub. Ngodhi'in atè. Ngodhi'in atè. Ta' nyaman mon aghighir bi' toju', kodhu kala' manjheng rèya. Kamera, action. Sè lo' ghellâ', yu. Alako rè, yu. Allahumma shalli ala Muhammad. Sarong ma' ngerset ghellâ', yu. Èterrossaghi, ghi. Ter sadhâjâ sè hadir ka'dinto èberri' bân Allah ana' poto sè soleh-soleha. Èdingngaghi. Manfaat hadir majelis ka'dinto adalah, sè partama, dhâbuna Habib Ali bin Abu Bakar As-Sakran. Empèyan mon pernah onèng nyamana Wirid Sakran, anèka pottrana. Abana nyamana Habib Abu Bakar As-Sakran bin Abdurrahman As-Segaf. Sè ngarang Wirid Sakran nèka pottrana. Adhâbu, toju' bi' rèng soleh, karna toju' bi' rèng soleh manfaatta bâdâ lèma'. Sèttong, tuhyil qulub. Ngodhi'in atè. Atè nèka penting, Pa'. Orèng rosak sabâb atè rosak. Orèng tokang carpak sabâb atèna rosak. Orèng ngèco'an polana atèna rosak. Bhântana kasar, atèna rosak. Ghustè Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Ala inna fil jasadi mudghah." Di dalam diri kita itu ada segumpal daging. Kalau daging itu selamat, anggota badan semuanya selamat. Kalau segumpal daging itu rusak, maka semuanya rusak. Ala wahiya al-qalbu. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, di dalam diri manusia ada segumpal daging. Itu kalau rusak, maka semua anggota badan rusak. Mon nèka mapan, anggota badan mapan. Lèsan ka'dinto, anapa para kèyaè ka'dinto bhântana on-laon, saè akhlak, adhâb asor, atèna mapan. Atè ka'dinto mon rosak karna kamaksiatan, loppa ka Allah, rosak, Pa'. Mangkana empèyan, Bu, mon andi' lakè nokolan berarti atèna rosak. Yâ, kor jhâ' ngobâlâ dâ' iyâ. Pas lakè nokol, pas ngoca', "Wah, can HP bân malem, atèna bân rosak." Oh, jhâ' ètapok colo'na sampèyan. Lobâr colo' dhâggi' ro la. Èdingngaghi, mon terro meccè' lakè, Bu, bânnè èbhântaè kasar, bhâkta ka pangajiân. Neng pangajiân ka'dinto, Pa', tojjhuna apa, Pa'? Ngodhi'in atèna orèng sè matè. Ngodhi'in atèna orèng sè matè. Atè nèka mon rosak, lèsan rosak, mata rosak, tabu' rosak, kamaluan rosak, soko rosak. Anapa? Atèna rosak. Wa idza fasadat, fasadatil jasadi kullu. Sadhâjâ anggota badan rosak kabbhi. Mangkana èghâbây acara nga' ka'dinto. Apa tojjhuna? Ngodhi'in orèng mon dâteng ka ka'dinto, Pa', atè sè matè, atè sè matè, anèka odi'. Bo, anèka majelis bânnè majelis orèng mapan, Pa'. Nèka majelissa orèng jhubâ' sè terro mapan. Dhâddhi mon sampèyan nèka ngrasa, "Kaulâ tokang zina, Bib, kaulâ rampok." Bagus! Dâteng kanto, bagus! Sè binè kaulâ selingkuhan, Bib. Bânnya'. Sobung, ghi? Alhamdulillah, sobung sè ngako. Anu, Bib, parcoma pangajiân karo, Bib. Arowa sè entar pangajiân ta' bhâjâng, Bib. Mon bâdâ rèng ta' bhâjâng, noro' pangajiân, bagus. Bagus. Mabuk, Bib. Bagus. Kor noro' ngajhi, bagus. Anapa? Berarti anèka orèng rosak. atèna, kèng dâteng ka pangajiân, terro ngodi'in atèna ka rèng bhâghus. Tèmbhâng la rosak, pangajiân èca'-koca'èn, arowa nyamana Danu bin Bâthok. Danu bin Bâthok, la ta' noro' pangajiân ghi' nyalè. Mènè ghun rosak atèna al-bucco'u. Orèng dâteng ka'dinto, Pak, empèyan, Pak, ontong, wallah ontong, Pak. Dâteng ka ka'dinto nèka atèna sampèyan èpaodi' bi' Allah. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi dalam hadis marfu' mengatakan bahwasannya, "Alaikum bimujalasatil ulama wastima'il kalamil hikmah." Hè, tang ommat, toju' sampèyan bi' para ulama, tang pewaris. Anapa? "Fa innallaha yuhyil qulubal mayyita binuril hikmah kama yuhyil ardal mayyita bima'il matar." Dhâbuna Rasulullah, "Hè, tang ommat, sè pon atèna rosak, èkowasaèn hawa nafsu, èkowasaèn sètan, èkowasaèn kamaksiatan, jhâ' loppa, yâ." Toju' bi' ulama. Jangan putus asa, Pak. La taqnatu min rahmatillah. Tugas setan itu satu, Pak. Tugas setan itu membuat manusia putus asa. Èghâbây sampèyan nglakonè nèka, nglakonè nèka, nglakonè nèka, sampè' sampèyan lampa, "Adâ, ta' bisa la. Orèng engko' rè ta' kèra ètarèma tobhât bi' Allah." Enjâ'. Sebagaimana setan tidak putus asa nyeret sampèyan ka nerakana Allah, jangan putus asa untuk arangka' dâ' ka sowarghâna Allah. Dhâddhi, sè dâteng ka ka'dinto, dhâbuna Rasulullah, Allah maodi' atèna orèng sè toju' bi' ulama, kalabân cahaya èlmo mèrengngaghi èlmo ka'dinto, enga' Allah ngodi'in daripada tana sè kerrèng ka'dinto, mon pas èpatoron ojhân. Maka napa? Tumbu rumput, sanèka jhughân atèna orèng mon dâteng ka pangajiân, èpaodi' bân Allah. Malar moghâ èpatoron ojhân neng dhisa ka'dinto, ghi. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Odi', atè odi' sè partama. Sè nomer duwâ', kol bârâmpa lobâr biyasa? Ènta ko' abit ghâllu ghulâ ceramah. Kol bârâmpa? Kol tong. Potong tang tengnga, Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Èterrossaghina. Lebur ngajhi. Lebur along-polong bi' ulama. Ya Allah, ghulâ mènta malem mangkèn, ya Allah, malar moghâ sè apolong ka'dinto sadhâjâ, paghi' apolong sareng ghulâ, sareng para ulama, sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nomer duwâ', dhâbuna Habib Ali bin Abu Bakar As-Sakran. Orèng mon toju' bi' ulama, manfaatta sè nomer duwâ' napa? Tughfarud dzunub. Sè andi' dhusa, sè andi' dhusa, dâteng ka'dinto, ta' jâgâ kecuali èsapora dhusana bân Allah. Amin. Ghun toju', Bib, ghun toju'. Mangkana dhâbuna paghi' neng arè kiamat, malaèkat nèka heran mon bâdâ rèng dinna' maso' naraka. Mon bâdâ ommat Muhammad nèka maso' naraka nèka heran malaèkat. Orèng dimma rèya? Batu, nya' bâtonen. To Kalangan rèya. Batu Kalangan ka'dinto, mon bâdâ rèng dinna' ommat Muhammad maso' naraka, apa maso' naraka, malaèkat heran. Aku! Kakè ommat Muhammad, èngghi maso' naraka, èngghi. Goblok, bân. Cè' rèng ommat Muhammad nèka bâjângaghi, Pak. Ommat Muhammad ka'dinto, dâtengnga ka'dinto nèka, Pak, tidak keluar duduk dengan ulama kecuali sampèyan tidak bangun dari tempat ini yang hadir semuanya, kecuali diampuni dosanya semuanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Bahkan èdhâbuwâghi dalam satu hadis, Allah nèka andi' malaèkat kalèlèng. Mon bâdâ pangajiân ka'dinto, malaèkat bâdâ neng attas naongèn sampèyan. Lestarè pangajiân, malaèkat abâli ka attas. Pas adhâbu, Allah adhâbu ka malaèkat, "Min aina ji'tum?" Dâteng dâri dimma tang malaèkat? "Anta a'lam, ya Allah." Ajunan onèng. Dhâbuna ulama, anapa Allah ma' tanya ka malaèkat? Jhâ' rèng Allah Maha Tahu. Kata ulama, ini menunjukkan bahwasanya perhatiannya Allah kepada orang yang hadir majelis zikir. Pas Allah adhâbu, "Ngano apa rèng-orèng? Yumajjidunak, yuhallilunak." Amaca tasbih, atahlil, asholawat, ya Allah. Pas dhâbuna Allah apa? "Usyhidukum ya malaikati anni qad ghafartu lahum." Saksikan malaikat, kata Allah. Sè hadir sadhâjâ èsapora dhusana bân kaulâ, dhâbuna Allah. Amin. Amin. Hadis ta' carpak, hadis Nabi ta' carpak, Pak. Pas malaèkat nèka ta' tarèma, Pak. Jhâ' rèng malaèkat hadir, onèng malaèkat. Paya toju', bânnè malaèkat, mon malaèkat dâ' paya. Huh, panas dinna' arè, Pak. Èngghi. Allahumma shalli Muhammad. Malaèkat adhâbu, "Ya Allah, instruksi." Nèka ta' ngonca' instruksi dâ' iyâ, jhâ' tambâ'ân dâri kona. Instruksi, ya Allah. Anapa? Arowa sè dâteng, ya Allah. Èngghi, tokang syuting rè, ya Allah. Sè dimma? Rowa sè kalambhi celleng rowa. Anapa? Arowa dâteng ta' ikhlas, ya Allah. Arowa èonjhâng. Kèng ta' èonjhâng, ta' dâteng rowa, ya Allah. Ikhlas ta' ikhlas? Jhâ' ngoca' ikhlas, ikhlas nèka ta' ngarep apa, gratisan marèn. Mon kaulâ terros terrang dâri Jhâbâ ka dinna' ta' ikhlas kok, jhâ'. Sènga' panitia engko' ta' ikhlas lho. Ngghi, bitong ikhlas kèya palang kok dhâggi' rèya. Bâdâ polè, ya Allah, apa? Sè juwâl plembungan rowa, ya Allah. Sè juwâl kacang, juwâl roko' neng lowar, arowa ta' niyat ngajhi, ya Allah. Arowa nyarè pèssè. Nyarè pèssè neng pangajiân. Padâ mon Allah napa? "Humul qaumun la yasqa bihim jalisuhum." Mereka itu adalah satu kaum tidak akan celaka orang yang duduk bersama mereka. Dâteng ajuwâl kacang, kor ajuwâl kacang neng pangajiân, sè juwâl kacang ollè pèssè bi' ollè pangampunan. Alhamdulillah. Tokang syuting rèya. Ada, jhâng-manjhâng nya' dhusan rèya. Jhâ' la-ghellâ' tapok bi' kobân. Arèya tokang syuting nganèka nya' dhusana, malem mangkèn tokang syuting ka'dinto èsapora sadhâjâ dhusana bân Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Anèka istimewana toju' bi' ulama, èsapora dhusa. Nomer tello', èsingkat ma'lè barokah. Apa nomer tello'? Sè nomer tello' ghi panèka orèng mon toju' bi' ulama, apa? Tanzilur rahmah. Mendapatkan rahmat. Ollè rahmat. Apa rahmat nèka? Rahmat adalah lambang ketenangan. Mangkana sè toju' neng kanto nèka, apa, mangkèn nèka? Rassa'aghi mangkèn, Pak. Ketenangan nga' mangkèn tidak akan Anda temukan di rumah Anda. Ketenangan seperti ini tidak akan Anda temukan di tempat kemaksiatan. Ketenangan seperti ini tidak akan Anda temukan di tempat-tempat yang lupa kepada Allah. Karena ketika disebut nama Allah, ketika duduk dengan ulama, Allah tuangkan rahmat. Sehingga mangkèn ka'dinto atèna sampèyan tenang. Enga' ta' andi' dhusa. Bu-ibu nèka enga' ta' andi' otang. Èngghi, èngghi. Loppa jhâ' du malem nèka arè Sennèn. Ebbâng osèr dâteng. Loppa. Anapa? Polana toju' bi' ulama èpatoron rahmat. Loppa sè andi' otang. Mon sampèyan ka'dinto kan mowa-mowa bânnya' otang, apa ghi? Bojho' jangan, èngghi na tao kok la. Èdingngaghi, kèng barokana duduk seperti ini yang punya masalah, lupa, Pak. Sè andi' nèka karuwettan, lupa, Pak. Anapa? Dibius oleh rahmatnya Allah. Mangkana rahmat nèka lambang ketenangan. Mon bisa nga' ka'dinto nèka bhâkta ka compo'na sampèyan. Ketenangan model ini bawa ke rumahnya sampèyan, Pak. Malè sampèyan odi' tennang. Kèng sènga', bâdâ tello' compo' sè ta' èmaso'è rahmat. Bâdâ tello' compo' sè ta' èmaso'è rahmat. Mon neng sèttong compo' bâdâ sala sèttong dâri tello' ka'dinto, tidak akan dimasuki malaèkat. Malaèkat nèka sè abhâkta rahmat. Bâdâ tello' compo'. Compo' ka'dinto mon bâdâ sala sèttong dâri tello', ta' èmaso'è rahmat. Sèttong. Compo' sè bâdâ neng compo'na ka'dinto ghâmbhâr-ghâmbhâr sè jhubâ'. Ghâmbhâr-ghâmbhâr kamaksiatan. Èngghi, Rèng binè' dâ' iyâ, kalender mangkana. Ghulâ ka'dinto mon andi' kalender, ghâbây kalender foto habaib èparajâ. Ma'lè bisa èkettok èsabâ' neng compo'na sampèyan. Mon jhâ' sampèyan nèka nyarè kalender gratisan, ollèna oli, ollèna napa rèng binè' dâ' iyâ rowa? Bâdâ tadâ'? Mon ghi' bâdâ ghâmbhâr-ghâmbhâr nga' nèka neng compo'na sampèyan, malaèkat ta' maso'. Mon malaèkat pon ta' maso', rahmat ta' maso'. Nyaman, Bib, ta' tè-matè. Bo, arapa? Malaèkat maot ta', bo. Mon malaèkat maot ka'dinto, Pak, plat konèng, Pak. Plat konèng, bâ'na neng jeddhing, Pak. Bâkto ngebom, dus, èbâtek-bâtek iyâ bi' malaèkat. Mon malaèkat rahmat, ta' bisa. Mon malaèkat maot, makè sampèyan bâkto ama'siyat, èdhâbu bi' malaèkat. Anapa? Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Èdingngaghi, malaèkat ta' maso' ka compo'na orèng sè orèng ka'dissa' bâdâ ghâmbhâr sè... Ayo dirubah rumah kita. Kalau pengen rumahnya tenang, VCD-VCD sè jhubâ', gambar-gambar yang jelek, lagu-lagu yang menampakkan aurat, buwângin, Pak, malè tenang, Pak. "Faman a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Orèng sè ama'siyat ka Allah leppa dâri dzikir, jhâu dâri dzikir. Apa? Odi'na èpacopè'. Odi'na èpacopè'. Makè soghi, soghina ta' tennang. Bânnya' pèssèna, ghârâ sè ta' andi'. Anapa? Polana atèna copè', jhâu dâri dzikir. Habib Umar ka'dinto, Pak, ghuru abdhina adhâbu, di Eropa nèka bân arè orèng bunuh diri nèka ta' korang dâri lèma'. Ta' korang dâri lèma' orèng bunuh diri. Padahal nèka orèng soghi. Bânnè mowa-mowa nga' sampèyan, Pak, Bu. Mon mowa-mowa nga' sampèyan nèka mowa pantes bunuh diri. Bâjâ aghellâ', ra. Mowa nga' sampèyan nèka mowa pantes bunuh. Anapa? Otang kar ngalakar. Binè kala' orèng. Èngghi, èngghi. Bân arè atokar bi' orèng, ngakan cè' malaratta. Sompek, kalakowan nga' nèka. Bunuh diri nèka saè, mangkèn nèka sè saè bunuh diri, Pak. Nèka kan bâdâ bhungkana, Pak. Bhungkana bhâko, gantung diri neng bhungkana bhâko. Insyaallah bhungkana bhâkona sè matè, bânnè sampèyan sè matè. Mon nèka neng Eropa orèng ghi-soghi. Allahumma shalli Muhammad. Coba jhâ' adu'um ka kanan kadâ', bâkto ceramah jhâ' um-du'um, ta' khusyuk dhâggi'. Aro, aro. Jangan, bâkto ceramah nèka, "Wa ma fil qulubi illa nadrah, wa idza nadharat muhiyat li ghairi." Dalam hati itu cuman ada satu pandangan. Kalau sudah memandang, akan terhapus untuk yang lain. Dhâddhi, mon la ngèdingngaghi ceramah, ya ceramah, ta' osa um-du'um. Hei. Cengkol bi' kok. Iyâ, kodhu kerrèng, Pak, ta' kerrèng, ta' ètako'è bi' orèng satèya. Terrossaghi, nah. Ta' bârâs bân, yu. Orèng aghigir la ghellâ' bi' sampèyan. Èterrossaghi nèka. Èterrossaghi nèka. Bener kan? Rumah yang nggak dimasuki malaikat, rumah yang di situ ada gambar yang jelek. Kata Habib Umar, di Eropa itu banyak orang-orang yang, apa namanya, banyak orang-orang yang bunuh diri, padahal apartemennya tingkat tujuh. Kenapa? Tidak menemukan ketenangan. "Faman a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Orang yang jauh dari dzikir, bermaksiat, melakukan yang haram, tidak akan menemukan ketenangan. Karena Allah yang menciptakan hati, dan Allah mengatakan ketenangan hati hanya bisa ketika menyebut namaku. Dhing adzikir, sholawat, tenang. Orèng mon nyarè ketenangan selain adzikir, carpak, ta' kèra bisa. Ta' kèra bisa nemmo ketenangan selain adzikir. Bentu'en nyaman, tapi tidak akan menemukan ketenangan. Mon terro tenang, ka'dinto. Empèyan Allah sè nyipta'aghi, bân Allah adhâbu, "Ala bidzikrillah tatmainnul qulub." Hanya dengan berzikir kepadaku, kalian akan menemukan ketenangan. Orèng nyarè ketenangan lèbât ngalakoèn sè haram, melakukan ini dan itu, maka tidak akan menemukan ketenangan, yang ada kesumpekan di atas kesumpekan di atas kesumpekan. Mangkana rahmat ka'dinto penting, rahmat tidak akan masuk ke rumahnya orang yang di situ ada gambar-gambar yang jelek. VCD, VCD, dangdut-dangdut sè jhubâ', gambar-gambar artis ka'dinto buwâng, Pak. Goyang ngebbor bata-bata, sapo lidi, sapo du, goyang pèrèng, goyang sèdho'. Goyang bhâko, goyang apa, buwâng kakabbhi. Nah, ghântè kalabân ghâmbhâr-ghâmbhâr sè saè, maka sampèyan bhâkal èmaso'è malaèkat compo'na. Sè nomer duwâ', compo' sè ta' èmaso'è malaèkat adalah compo' sè bâdâ ana' sè durhaka ka rèng towa. Mon bâdâ ana' durhaka ka rèng towa, tidak akan dimasuki oleh malaikat. Pak, ini. Sampèyan nèka, Pak. Rèng towa ka'dinto tidak bisa salah. Walaupun orang tua sampèyan kok cuman nggak sholat, kok cuman pemabuk. Orang tua sampèyan kafir, Pak. Bânnè ghun pemabuk, kafir. Sampèyan kodhu ngormat. Mon èparènta ka sè jhubâ', ta' ollè norot. La ta'ata li makhluqin fil ma'siyati khaliq. Tapi, kalau ngormat rèng towa, kodhu. Bâdâ sahabat alapor ka Ghustè Kanjeng Nabi, "Ghustè, rèng towa kaulâ kafir, ghi, kadhi ponapa?" "Wa shahibhuma fid dunya ma'rufa." Kanca'è neng dhunnya kalabân mapan. Neng akhèrat, urusanna Allah, buk-tebbuk dhâggi' embu'en bâ'en bi' Allah, bi' malaèkat. Kèng neng dhunnya kanca'è sè mapan. Jhâ' ngal-bângal ka rèng towa, èdingngaghi. Santrè. Tang-mentang mondhuk, pas bângal ngangka' sowara ka rèng towa, ta' kèra salamet. Pak, mon bâdâ orèng bângal ka rèng towana, odi'na ta' kèra salamet, Pak. Maghun sampèyan, kèyaè. Ghighir la, ghighir nèka. Adâ' ètèna polana dinna'. Adâ' ètèna, yâ? Ampon, ta' osa, ta' osa bit-abit, ghi. Jhâ' pamaso' atè, lho. Pamaso' cangkèr, sabâ' karto. Èterrossaghina. Èdingngaghi. Kèyaè, Pak. Ta' langkong, ghi. Ngoca' kèyaè, oh, ma' ngonjhâng Habib sè ghighirân, è. Èdingngaghi, kèyaè. Sorbanan. Wuh. Nga' ghubâna masjid, mon ajhâlân la rèng-mèrèng, dhi. Bângal ka rèng towana, èpatoron dârâjhâddhâ bi' Allah. Apal Qur'an, ma' ghun apal Qur'an, mèt-amèt. Ngakan Qur'an, Pak. Ngakan kètab. Mon asarapan, asarapan kètab, Pak. Kèng mon bângal ka rèng towana, èpatoron dârâjhâddhâ bi' Allah. Habib! Oh, ma' mereka kok, rè. Ojo lo' ghellâ', yu. Mon bângal ka rèng towana, Habib, èpatoron dârâjhâddhâ bi' Allah. Bâdâ carèta, kèng lanjhâng nèka dâ' remma. Lanjut. Ta' paya pa-capa sampèyan. Yâ engko' sè pa-capa ghellâ'. Èdingngaghi. Di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bâdâ sèttong orèng, Pak. Ka'dinto sahabat kabin ollè rèng binè' rat. Bin. Ha, coba kok. Dâri raddhinna sè binè' bân arè' èabâs. Ibun kan la kèro', yâ. Ta' ètek-otek sakalè, Pak. Ollè apa, ollè berkatan. Biasana pangajiân kan kèyaè mon palèman kan ollè berkat, yâ, ènggi? Enjâ' maèng, nga' tako' loppa. Saporan, saporan. Jhâ' pamaso' atè, ghi? Pamaso' Innova potè, ghi, kassa'. Bâdâ kèyaè pangajiân, èberri' berkat, Pak. Ding pangajiân palèman, jhâreng la malem, ngetthok labâng, tok, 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 "Dik, sayang." Sè mokka' sayangan nèka grandong nèka tèdung. Mak Lampir nèka tèdung. Sè mokka' ibu'en. Èbukka' glek, "Lho, bâ'en, Cong?" Jhâreng la kol 12 malem. Akhèr napa? Ibu jhâreng nyaman rèng towa. Orèng towa nèka nget-nengnget. Karebbhâ dhibi' ta' bisa èator, cerempè' ngoso'an. Lerres? Kurang ajar berarti sampèyan. Ènggi nga' nèka, mangkana ana' Allah sè ghâbây. Allah sè aghâbây nget-nengnget. Allah seolah-olah Allah mengatakan, "Sapa orèng sè sabbhâr ka nget-nengnget rèng towa, èangka' dârâjhâddhâ bi' engko' makè rèng nakal." Bâdâ carètana, kèng nèka èocol kadâ'. Èterrossaghi nèka. Ta' paya sampèyan. Engko' paya. Bâdâ ibun, Pak, jhâ' rèng nyamana rèng towa. Apa sè ètegghu' ana' nèka èabâs. Apa ro, Cong? Bhunten, Bu, ana'-ana' kecce' ghi. Buru entar ka kamar. Buru entar ka kamar. Paya toju'. Entar ka kamar ngoca', "Dik, dik, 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 jâgâ, jâgâ, jâgâ." "Arapa, Kang, arapa?" "Ya, arèya berkat èabâs ibu ghellâ'. Pèlè'èn kadâ' sè mapan, karèna bâgiyâ tang ibu." Bâdâ rèng nga' nèka. Jhâ' ngoca' possa' kennengnga. Akhèr dâremma. Binèna, Pak. Grandong soro mèlè kakanan. Pènter. "Ya', Mas, roti coklat, engko' lebur. Ya', satè èman ghâbây ghu-lagghu, lagghuna, Mas, sarapan. Arèya roti kik, Mas, ana'na bâ'na ghâbây sakola. Arèya roti kuk, Mas, ghâbâyân lagghuna." Karè apa? Karè dhâng-ghuring duwâ'ân nongko' dâ' iyâ. Karè èbundu' polè. Tandhâ bân la dhâng-ghuring, enjâ' la, Mas, liya'. Èbundu' polè. Èngghi, èbundu'. Marè èbundu', ètèna dâ. Ma' bherri' duwâ' rèya. Ma' tao bân mon ko' ta' andi' binè duwâ', bân. Cocok, bân. Allahumma shalli Muhammad. Èterrossaghina. Èterrossaghina. Èdingngaghi. Bâ iyâ èdingngaghi, ghi, jâ. Akhèrra dhâng-ghuring karè duwâ' ka'dinto ampon èbundu', marè èbundu' ampon èbâghi ka emma'na. "Ma', ka'dinto, Ma', jhâ' rèng-rèng towa. Orèng towa nèka palèng senneng mon èberri'in bi' ana', makè la napa? Makè la rèng towana sampèyan ka'dinto rèng soghi. Mon ana' ri'-merri' ka rèng towana, ètegghu' èbut-sebbut neng èdhi'in kancana, Pa'." Ampon, "Cong, mator kaso'on, Cong, ko' berri', Cong, bâ'na ta' tao, Cong." "Anapa, Ma'? Engko' ghellâ' tokar bi' binèna bâ'na." "Anapa?" "Iyâ, jhâ' rèng binèna bâ'na mellè bakso ko' lèbât, pa' kalè ta' ècellok sakalè, Cong. Satèya engko' èbhâtèn bi' ko', Cong, sènga' bâ'na tang ana' dhâggi' molè pangajiân nyambi berkat èkakana dhibi' bi' ko'. Satèya èbâghi ka ko' bi' bâ'na, Cong, mator kaso'on, yâ." Èngghi, Ma', buru. Ngoca' sè ma', "Alhamdulillah, andi' ana' èberri' bundu'ân ka'dinto." Èbuk. Dhing èbukka' essèna. Essèna. Dhâng-ghu. Ngoca' sè ma', "Ya Allah! Padâ ya tanganna, ya Allah. Jhâ' rèng la tao ko' ta' andi' ghighi. Ma' èberri' dhâng-ghuring, ya Allah. Èpadâ remma' arèya, ya Allah." Coba, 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 èdingngaghi. Rèng towa ta' andi' ghighi, èberri' dhâng-ghuring, èpadâ remma' majung. Èghâlunyo' matè. Ècopcop paya. Terpaksa bi' ibu ka'dinto dhâng-ghuring ècopcop takèr sobbhu. Dhâ' ta' bisa èkakan. Ngam, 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 ngam. Marè sobbhu ibu nèka colo'en èkram dâ. Ta' ollè ghedhâng sakalè, ollè mènnya'an. Sakè' atè sè ibu. Èdingngaghi. Bu, nèka dalam hadis. Kèng carèta dhâng-ghuring tadâ' tambâ'ân rèko rèya. Akhèrra dâ' remma ngoca' sè ibu, "Ghân satèya bâ'na, Cong. Ghân satèya engko' ta' ridho ka kakè." Akhèrra napa ana'na ta' abit kecelakaan sekarat. Sahabat nèka mon bâdâ sè sekarat, èbhâkta ka Ghustè Kanjeng Nabi. Pas adhâbu. Adhâbu. Napa? Adhâbu nga' nèka, "Ghustè, bâdâ sè sekarat. Talqinin. Man kana akhiruhu la ilaha illallah dakhalal jannah. Sapa orèng sè akhir kalimatta la ilaha illallah, èpalebbhu ka sowarghâna Allah. Talkinin. Anèka sahabat nyamana Alqamah. Kèng carèta dhâng-ghuring karo tadâ' neng kètab, tambâ'ân dâri ghulâ. Pas ngoca', "Alqamah, ayo la ilaha illallah, la ilaha illallah." Bâto' èkala'aghi tè pola terro ètè Alqamah. Ma' panas kèna. Ma' ta' ngabâlâ mon panas kakè. Dâteng ka Ghustè Kanjeng Nabi. "La ilaha illallah." "Ta' bisa, Ghustè." Talkinin polè. Ètalkinin polè. "La ilaha illallah." Pola terro cap kaki tiga Alqamah. Èkala'aghi cap kaki. Ngèrèng-ngèrèng ènom Alqamah, èghi. Jhâ' la-ghellâ', Pak. Mon ta' kecca' ta' nom-ngènom ko' rèya. Dimma bisa pa-capa bi' ngakan mon ta' kecca' nga' rèya. Arè istimewana dhâddhi muballigh pandâ'. Dhâbuna ca-oca'an rèng lambâ', "Al-ghasir basir." Rèng pandâ' nèka cerdas. Sè ta' pandâ', yâ enjâ' ta' ngoca' apa-apa engko'. Marè ngènom, "La ilaha illallah." Ma' ghi' tettep terro apa rèya? Terro ngakan, jhâi-jhâi adâ', adâ' jhâina. Ètè rèya. Akhirnya napa? Abâli ka Ghustè. "Ghustè, ta' bisa, Ghustè." Pas dhâbuna Ghustè napa? Arè berarti andi' dhusa ka rèng towana. Arè andi' dhusa ka rèng towana. Ceppet mènta'aghi sapora ka rèng towana. Iyâ, entarèn. Ka ibuna Alqamah, sahabat nèka entar, "Assalamualaikum, Bu." "Waalaikumsalam. Bâdâ napa?" "Ka'dinto nyo'on sapora ghi, sampèyan ta' osa ngejjhit. Sampèyan ta' andi' jantung." "Bu, andi' nèka?" "Bânnè, ta' andi' panyakè' jantung." "Bu, enten ta' andi', anapa?" "Bu, ta' osa ngejjhit. Pottrana sampèyan sè anyama Alqamah mangkèn sakarat." Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Mon ta' èsapora, bhâkal matè dalam keadaan jhubâ'. Mangkèn nyo'on tolong, sapora'aghi, Bu." Apa dhâbuna ibu? "Enjâ'! No!" Bu, Arab, "No!" Anapa? "Bâ'na ta' tao, Cong. Sakitnya tuh di sini." Enjâ' ta' ngoca' dâ' iyâ neng kètab, tanya ka kiyaè. Ta' ngoca' dâ' iyâ, tambâ'ân dâri engko'. "Sakitnya tuh di sini, Cong." Apa, lo? Es, ya. Kabbhi apa, es? Oh, iya. Apa polè? Pakalowar kabbhi la, ta' apa-apa. Coba, coba, Wan, coba kan. Lha, dâ' iyâ, nah. Ya, lah, Wan. Enga' jembalitan di, Bang. Èdingngaghi. Ndak, ta' bisa. Bâ'na ta' tao, Cong. Binèna bâri' ngakan roti kik, roti kuk. Engko' èpanyopcop dhâng-ghuring sampè' sobbhu. Sakitnya tuh di sini dan di sini. No. Buru ka Ghustè Kanjeng Nabi. "Ghustè! Arapa ta' èsapora bi' ibu'en, Ghustè, nyakè'èn atèna rèng towa?" Kabâlâ ka ibu'en, mon ta' èsapora, mon ta' èsapora, maka èobbhârâ Alqamah tèmbhâng èobbhâr apoy naraka. Dâteng polè, "Bu! Apa polè?" "Wuh, jhâ' mok-ngamok, Bu." "Bâdâ apa?" "Enjâ', Bu. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, mon sampèyan ta' nyapora Alqamah, pottrana sampèyan bhâkal èobbhâr neng dhunnya daripada èobbhâr neng arè kiyamat." Apa dhâbuna ibu? "Obbhâr! Ma' dhâddhi dhâng-ghuring Alqamah, marè tao rassana dhâng-ghuring." Obbhâr! Duh, ma' cè' bengkona rèng towana. Kèng adâ' neng kètab tolèsan obbhâr nga' dhâddhi reng-ghuring, adâ' rèya. Tambâ'ân dâri koro. Akhèr dâ' remma, abâli. "Ghustè, ha, dâ' remma?" "Ta' èsapora. Ayo obbhâr la." Èpakompol kayu bakar, Alqamah yang, "La ilaha illallah." Odi' nèka, "Illallah." Anèka siasat Ghustè Kanjeng Nabi. Mana ada orang tua, Mana ada orang tua yang rela anaknya menjadi anak yang nakal atau mati dalam keadaan jelek? Sejelek apapun anak, orang tua akan tetap menerima. Anèka ana' nakal, Pak. Mangkana, Pak, sampèyan jhâ' parcajâ ka orèng mon ta' kèng ka rèng towa. Kodhu na'-kana' mangkèn bân-parabân ter-lèter satèya. Kawin lari, kawin lari. Dimma kakè, Bhing? Lakè bâdâ sorat tangè ding kopèngnga. Mon èpèsa tengnga jhâlân buru dimma kakè? Kèng mon rèng towa makè nakal dâ' remma ana'. Tangan èbukka', aèng mata nètès, dinna' na' bân tang ana'. Èkirèng ghi. Anèka hebat rèng towa. Pas bi' Ghustè Kanjeng Nabi èangka' èontallaghinah, ebuna dâri jhâuh, "Ampon, Ghustè, tang ana'." "Enjâ', sapora buru èano." "Èngghi èsapora, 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 Ghustè. Jhâ' èobbhâr tang ana', ta' tèghâ ghulâ. Makè nakal dâ' remma ro kalowar dâri tang tabu', Ghustè." Coba congo'. Ècongo' Alqamah pas ngoca', "La ilaha illallah." Matè. Kèng ta' monyèng, ta' monyèng dâ' iyâ jâ. Matè. Marè matè Ghustè akhotbah, sènga'. Arèya Alqamah sahabat, Pak, sahabat. Tidak ada makhluk yang lebih mulia setelah ba'dan Nabi sallallahu alaihi wasallam melebihi daripada sahabat. Wali kutub sekalipun, hadza aqidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Wali kutub sehebat apapun, syekh mursyid sehebat apapun, tidak sebanding dengan sahabat Nabi Muhammad karena mereka telah memandang wajah Rasulullah. Anèka sahabat toju' bi' Ghustè. Korang mapan ka rèng towana, neraka, Pak. Mon ta' mapan ka rèng towana. Kèyaè ta' mapan ka rèng towana, calaka. Habib ta' mapan ka rèng towana, calaka. Ustad ta' mapan ka rèng towana, calaka. Takmir masjid, ma' ghun takmir masjid, masjid mon ta' mapan ka rèng towana, calaka. Orèng nyamana masjid, dâ' iyâ jârèya. Yâ, kodhu kecca', Pak. Mon ta' kecca', ta' rè-marè. Èdingngaghi. Arowa kèyaè. Abâ' ghuli orèng nga' bâ'ân rèya. Bânnè Habib, bânnè kèyaè, ta' andi' èlmo pas korang ajhâr ka rèng towa. Èambu' bi' malaèkat kakè, Cong. Èdingngaghi, ini istimewana. Paham ya? Hati-hati, orang tua itu istimewa. Makanya, kalau pengen punya anak yang soleh, kalau pengen punya anak yang soleh, satu, harus sampèyan kodhu soleh. Singkat, arèya lanjhâng kok mon carèta ngarè ta' rè-marè rèya. Nomor dua, makanan harus halal. Kalau mau ngasih makanan ke anak, kasih makanan yang halal. Ollèna co-ngoco orèng, ollèna ngèco', jhâ' bâgi ka ana'. Man akalal haram, asat jawarihahu, sya'a am aba. Orèng mon ngakan kakanan sè haram, ka'dinto bhâkal ama'siyat anggota bhâdhânna, poron otabâ ta' poron. Empèyan, Pak, ollèna maèn judi, èbâghi ka binè. Binèna sampèyan ka'dinto, masya Allah, hadir pangajiân. Ghân èberri' kakanan haram, binèna sampèyan lebur selingkuh. Lebur arasan orèng. Sapa sè ngrosak? Lakèna. Polana merri' kakanan haram ka binèna. Man akalal haram, sapa orang yang makan makanan yang haram akan bermaksiat anggota badannya mau ataupun tidak mau. Ana' jhâ' berri' kakanan haram. Sarè kakanan sè halal. Kakanan halal ghi' bânnya', Pak, barokah. Alako ka'dinto ta' napa. Alako nèka saè. Nyarè rejhekkè halal ka'dinto saè. Ibadah. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, Pak. Paghi' neng arè kiamat bâdâ orèng mowana nga' bulân. Bâdâ orèng neng arè kiamat mowana nga' bulân purnama. Apa sè èkalako? Ibadah, bhunten, alako. Orèng alako nyarè dhunnya mowana nga' bulân. Napa? Kèng nyarè dhunnya niyatta empa'. Empa' niyatta. Sèttong, alako niyat nyarè sè halal. Dua, alako niyat nyarè kalowar dâri masalah ekonomi. Karna orèng mon malarat nèka ta' nyaman, Pak. Kadal faqru an yakuna lahu kufran. Kefakiran ka'dinto hampir saja menjerumuskan banyak orang ke dalam kekafiran. Jadi, niat alako nyarè kalowar dâri masalah ekonomi. Tello', alako kaangghuy nyarè èngona ana' binè. Empa', alako kaangghuy nèser ka tatangghâ. Mon andi' pèssè kan bisa nyombhâng ka tatangghâ. Bâdâ acara bisa nyombhâng, bâdâ masjid bisa nyombhâng, bâdâ rèng nyombhâng. Orèng mon alako niyat empa', niyat nyarè sè halal, niyat nyarè kalowar dâri masalah ekonomi, niyat nyarè èngona ana' binè. Nomer empa', nèser ka tatangghâ, mowana pagghi' neng arè kiyamat tèra' ngabulân alako nèka. Dhâbuna ulama, bâdâ dhusa sè ta' bisa èkosot kalabân abhâjâng. Bâdâ dhusa ta' bisa èkosot kalabân maca Al-Qur'an. Bisana napa? Bisana èkosot polana napa? Nyarè rejekkè halal ta' nemmo sompek. Sompekka orèng nyarè rejekkè halal ta' ollè, nyarè rejekkè ta' nemmo. Sompek. Sompekka orèng alako nèka bisa ngosot dhusa sè ta' bisa èkosot kalabân ibadah sè laèn. Mon terro andi' ana' soleh kodhu nyarè rejekkè, nomer tello'. Terro andi' ana' sè soleh kodhu èberri' èlmo aghâma. Kodhu èberri' èlmo, bâdâ carèta kèng ta' èocola mangkèn, bâkto cè' abiddhâ sajjhâm ghulâ nèka pon. Dâ' remma èterrossaghi. Hah? Aku, ta' paya, jâ'. Engko' laju kemmè rè, yu. Allahumma shalli ala Muhammad. Èterrossaghi sakejjhâ' ghi. Pon, èsingkat. Èdingngaghi. Anèka mon terro andi' ana' sè soleh tello'. Empèyan kodhu soleh. Berri' kakanan sè halal. Nomer tello' napa? Ghi panèka kodhu berri' èlmo aghâma. Nèka ta' èterrangngaghi, polana bâkto ta' cokop. Orèng mon nyarè, orèng paghi' bâdâ orèng mowana tèra' nga' bulân. Sapa? Orèng sè andi' sifat alako niyatta empa'. Niyat nyarè rejekkè sè halal. Niyat kalowar dâri masalah ekonomi. Niyat nyarè èngona ana' binè. Nomer empa' ghi panèka alako niyatta untuk nèser ka tatangghâ. Untuk nyombhâng nèser ka tatangghâ. Nèka mowana tèra' nga' bulân. Allahumma shalli ala Muhammad. Abâli ka ceramah sè awal. Abudhu'-budhu' nèka ceramah. Nè mon terrossaghi sampè' sobbhu ta' rè-marè nèka. Kowat empèyan? Ghulâ jâ' ta' kowat. Korang? Onjhâng polè. Allahumma shalli ala Muhammad. Èdingngaghi. Habib Ali bin Abu Bakar As-Sakran adhâbu, manfaatnya duduk dengan ulama, satu apa tadi? Menghidupkan, nyapora, nomor dua, nomor tello', èpatoron, nomor empa', apa? Yaitu adalah tanzilul barokah. Rahmat itu, apa, orang duduk dengan orang soleh itu mengundang barokah. Barokah kalau masuk ke suami, suaminya yang menjadi saleh. Kalau masuk ke ladang, ladangnya akan jadi ladang yang barokah. Masuk ke anak, anak akan jadi soleh. Masuk ke badan, akan memberikan kesehatan. Itu barokah. Barokah nèka mon maso' ka bâdân, dhâddhina bâdân nèka sehat. Anèka orèng mon toju' bi' ulama. Bâdâ carèta, kèng ta' bisa èocol mangkèn, èsingkat bâktona ta' cokop. Nomer lèma' sè terakhir. Èocola satèya? Èocola. Apa sè èocola? Nomer lèma'. Apa? Tadfa'ul balaya wal afat. Duduk dengan orang soleh itu bisa menghilangkan malapetaka dan bala'. Bala', mon bâdâ rèng soleh ta' nyemma'. Kèng mon la dâteng bala', sè èsarè kaadâ' rèng soleh. Bala'na la toron, sè èsarè kaadâ' rèng solehna. Banjir dâteng, ghi. Banjir dâteng. Banjir nè ngoca', "Ya Allah, min aina nabda?" Dâri dimma, ya Allah? Dâri rèng solehna dhi' ma' kaèna. Bâtek kaadâ' ma' kaèna. Anapa? Berarti ma' kaèna ta' ngalarang kajhubâ'ân, ta' marènta kabhâghusân. Bâtek kaadâ'. Dhâddhi kèyaè bânnè nyamana malolo man salamen. Dhâddhi mon bâdâ bala', empèyan sè èsalamen kaadâ' bi' anu nèka. Mon bâdâ tsunami, tsunemo dâteng. Èngghi, mon tsunami bi' tsunemo dâteng, obus la, Pak. Dhâddhi tsunami mon la kabin bi' tsunemo, kiamat, pon. Tsunami nèka binè', tsunemo nèka la. Mon la tsunami bi' tsunami temmo, adâ'. Idza zulzilatil ardu zilzalaha, kiamat, pon. Jadi lagi, toju' bi' rèng soleh ka'dinto, Pak, maèlang bala'. Sampai dikatakan, sampean kalau punya kenalan orang soleh, sampean mimpi buruk, bersyukur. Mimpi buruk itu, Pak, bagus. Mimpi buruk itu bagus. Anapa? Orang soleh yang memberikan syafaat. Seharusnya terjadi di alam nyata, tapi karena kalian kenal dengan orang soleh, kejadian itu diganti di alam mimpi. Saèstona sampèyan nèka èpatè'è orèng di alam nyata, tapi karena punya orang soleh, syafaat, èberri' tolong. Boh, orèng soleh ka'dinto, Pak, ta' parlo jhârâ', Pak. "Awa ma alimta bi annana ahlul wafa wa muhibbuna la zala tahta liwana." Boh, di naungan kami, pecinta kami. "Man arafna ma sayyabna wa in sayyabuna," kata Imam Haddad, Sahibur Ratib, "Siapa orang yang pernah kenal kepada aku, tidak akan kami sia-siakan, walaupun dia telah lupa kepada aku, kami tidak akan lupakan." "La yakhaf ka'in man kan," tidak pernah takut kepada siapa pun. "La minal ar, wa la minan nar," dari cacian orang, "la minal insi, wa la minal jinni," dari bangsa jin atau manusia pun ndak usah takut. Dulu ada Habib, Pak. Nyama Habib, Pak, Ahmad bin Ali. Habib Ahmad bin Ali bin Syekh Abu Bakar bin Salim. Ahmad bin Ali bin Syekh Abu Bakar bin Salim. Anèka Habib abhâjâng. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamida. Allahu Akbar, sujud. Dhing asujud, asujud 15 mennit. Makmun bingong. Tang èdhâ Habib rè palèng. Ya, amin, itu dia. Corni belum. Jernih oleh belum. Marè bhâjâng, ngoca' ana. "Bib, ma'abit, atolta fis sujud." Ma' lanjhâng sujud, Bib. Apa dhâbuna Habib? "Iyâ, saporana, Cong. Engko' ghi' buru norong tang anu, tang santrè. Tang santrè palèmanan, cè' rèng bulân Sapar ghâbây tajin tang santrè. Ghâbây tajin ka'dissa', Burma, apa nyamana, soblughân karo sè ghâbây tajin, arowa èghâlui nganèka, robuwâ. Dhing robuwâ pas nyellok tang nyama, 'Ya Ahmad bin Ali! Ya Ahmad bin Ali!' Nyellok nyamana Habib Ahmad bin Ali, ngoca', "Ghulâ dhâri solat langsung entar ka dissa', Cong, nolongè negghu'en panci ka'rowa, Cong, èpateppa', pas abâli polè engko' ka dinna'." Sè, masa, Bib, sè rèng biyân sujud dhâri ghellâ'. Ta' parcajâ bân, Cong, ècongngo' tanangnga Habib bân nèka gosong kabbhi, Pak, potthon kabbhi, Pak. Arapa? Negghu' panci sè potthon kabbhi ka'rowa. Anèka napa? Habib Ahmad bin Ali. Pernah jhughân Habib Ahmad bin Ali ka'dinto dhing pangajiân nganèka. Pangajiân man-nyaman pangajiân, Habib nèka nganèka. Ngajhi torè. Habib maèn-maènan ka na'-kana' kènè'. Habib, amaèn surban, Bib. Bânnè, Cong. Engko' andi' santrè duwâ' nompa' parao, Cong. Entar ka Podai. Kennèng apa nyamana, kennèng ombak. Pas acerrèng, "Ahmad bin Ali!" Engko' anu, Cong, tang surban èpano. Dhâddhi salamet. Ta' abit ollè 2 arè na'-kana' nèka carèta mator ka so'on Habib, surbanna sampèyan dâpa' kaulâ ètèrè dâpa' ka pèngghir. Anapa? Orèng sè andi' hubungan bi' rèng soleh. Di zaman Syekh Abdul Qadir Jailani, bâdâ sèttong orèng, Pak, orèng ka'dinto dibaca oleh orang soleh dia ahli zina. Nyantrè. "Assalamualaikum, Kè." "Bâdâ apa, Cong?" "Nyantrèya." "Molè." "Anapa, Kè?" "Engko' ngabâs bâ'na bhâkal azina 70 kalè." Aghu. Dâteng polè, "Kè, nyantrè." "Jâ', jâ', jâ', jâ'. Engko' ngabâs mowa nga' bâ'na rè mowa-mowa azina." Dissa', dissa'. Dâteng ka Syekh Abdul Qadir Jailani. "Assalamualaikum." "Kumlam." Enga' mon salam pateppa', yâ. Ngèdhing. Mon bâdâ Habib, "Assalamu." Kadhâng rèng dinna' korang ajhâm. Bâdâ kèyaè, "Assalamualaikum, Kè, assalamualaikum." Ta' osa bâk-rèbâk, jawab, "Kè, kumlam, Cong, kumlam," dâ' iyâ. Marè ghulâ biyasana, "Ekkom, Bib, ekkom." Jawab kok, "Ellam, Cong, ellam." Si, sulat. Akhirnya dâ' remma Syekh Abdul Qadir Jailani ka'dinto, "Arapa, Cong?" "Nyantrèya." Langsung ètarèma. Tèdung. Huh. Tanya-tanya kadâ'? Enjâ'. Buh, sè laèn nolak nèka langsung ètarèma. Tèdung. Dhing tèdung, nèka santrè amèmpè azina 70 kalè. Mèmpè azina bârâmpa? 70 kalè. Jâgâ tèdung, entar ka Syekh Abdul Qadir. "Abdhina pola ambuwâ bhâi mondhuk, Kèya, ka'dinto." "Arapa, Cong?" "Ghulâ mèmpè buru' malemma ka'dinto." "Arapa?" "Mèmpè azina 70 kalè." "Asokkor bâ'na, Cong. Anapa? Kaulâ 3 arè 3 malem mènta'aghi kakè, ma'lè supaya zina itu dihapus oleh Allah. Nggak taunya kata Allah itu adalah qada mubram yang tidak bisa dirubah, sehingga kalau memang harus terjadi, ya Allah, qada ajunan, abdhina mènta qadanya itu dirubah di dalam mimpi. Dhâddhi bâ'ân ta' azina secara zahir, cuman zina secara mimpi. Ta' dhusa. Dhâddhi ngèco' rè, Pak, ta' pa-apa. Ngèco' nèka ta' kor dâlem, cè' èketthok tang ceramah la. Ocan Habib ngèco' ta' pa-apa, tapor kèlap colon bân ghi. Aselingkuh rè ta' pa-apa, kor dâlem mèmpè. Mon ta' mèmpè ya ketthok anuan, Bu. Allahumma shalli ala Muhammad. Ka'dinto, mangkana anèka manfaat daripada majlis, dihidupkan hati, diampuni dosa, diturunkan rahmat, diberikan barokah, dijauhkan dari bala musibah, bân sè ta' maso' ka compo'na orèng, malaèkat nèka ta' maso' ka compo'na orèng, orèng tello'. Bâdâ ghâmbhâr jhubâ', bâdâ ana' sè durhaka, sè nomer tello' adalah compo'na orèng sè ta' pernah èmasokè tamoy. Bâdâ carèta, kèng ta' èocola mangkèn pon malem ghâllu, insyaallah mon èonjhâng polè taon dâteng mè' pola èocola. Mè' ta' loppa. Ka'dinto sè bisa abdhina atorraghi sebelum ètotop èberri'na pertanyaan pa'-empa'. Tello' ollè kalender, sèttong ollè surban. Pertanyaan pertama. Sè bisa jawab, angka' tanang, sè ètoding ajawab, sè ta' ètoding ta' osa ter-malèter ajawab. Mik tolong èsiapaghi panitia. Pertanyaan pertama. Pelka' ma' tao bân, yu. Sè bisa jawab, angka' tanang, sè ètoding jawab. Ollè hadiah kalender bân jhughân aèng. Pertanyaan pertama, sebutkan. Siapaghi duwâ'. Mik-è siapaghi duwâ'. Hah? Ollè kor jawab. Dâri mik kassa' bisa. Berri' mik dissa' atorraghi ka binè'an. Hi, ma'lè anu, ma'lè ta' jhâu. Lakè'an maju kadâ'. Pertanyaan pertama. Coba kala'aghi anu. Binè'an kadâ' ghedhâng. Yang binè' lebur ka ghedhâng. Sebutkan. Binè'an. Sè bisa jawab, angka' tanang. Coba lampu rè poter ka binè'an, solap ghulâ. Anèka poter ka lakè'an, kan la marè ceramah. Anèka poter. Sebutkan. Binè'an. Compo' sè ta' èmaso'è malaèkat nèka, compo' sè napa, sapa sè bisa? Sè angka' tanang, jhâ' patoron. Angka' tanang, jhâ' patoron. Angka' tanang patèngghi. Angka' tanang patèngghi. Angka' tanang. Coba ibu sè adâ' kodhung celleng. Ayo, Bu. Nèka sè neggu' ana'. Sèra asmana, Bu? Mas Dura. Sapa? Mas Dura. Bâ'ân, Ra? Bâ'ân, Ra? Èngghi. Bârâmpa ana'na, Ra? Tello'an. Aku! Santa' bâ'ân, Ra. Apa jawabna, Ra? Sè bâdâ ghâmbhâr maksiat. Oke. Sè ta', sè artis-artis ya, Kang. Satu. Dua. Sè bâdâ ghâmbhâr artis sè mokka' maksiat. Ya, nomor dua. Satu. Sè durhaka ka rèng towa. Nomor tello'. Neng-enneng sè laèn, neng-enneng. Satu. Dua. Ghântè. Coba Ibu Di, lambi mèra. Lambi mèra, ghi. Angka' tanang. Ya, sèra asmana? Via. Sapa? Via. Bârâmpa pottrana, Yang? Satu. Oh, ma' kala bi' berari. Apa jawabna? Pakai bahasa. Satu. Ada gambar jelek. Yang kedua, anak durhaka. Dan yang ketiga, rumah yang tidak pernah dimasukkan tamu. Ya, betul. Tepuk tangan. Ya, panitia bagi. Malar moghâ dhâddhi rèng binè' sè solehah, rejhekkèna barokah, omorra barokah, tekka hajhât salamet dhunnya akhèrat. Ya. Hui, hui. Oh, wèrèng ghedhâng napa? Ollè hadiah pin polè. Ya. Malar moghâ barokah, rejhekkèna barokah, tekka hajhât salamet dhunnya akhèrat, sehat wal afiat, adini qutun sholih, jalibah li kulli khair, dafi'ah li kulli syarr. Al-Fatihah. Ya. Sapa nyaman? Pèrèng apa bâli, ya? Din panitia, ro. Pertanyaan kedua, lakè'an. Sebutkan. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Bâdâ orèng sè mowana paghi' neng arè kiamat tèra', sebelum soal selesai dilarang mengangkat tangan. Sè ngangka' tanang kaadâ' ta' ètoding makè la ngangka' soko. Bâdâ orèng paghi' mowana tèra' nga' bulân sampè' bisa. Ayo, Jong, coba, Jong. Sèra asmana? Muhammad Ikrom. Hah? Muhammad Ikrom. Apa, Ikrom? Ki. Bârâmpana? Jomblo. Terro abinè? Ki. Coba atolè dissa'. Ngèrèng janda-janda pola bâdâ sè kasokan. Apa jawabna, Ron? Sèttong, niat nyarè, alako niat nyarè sè halal. Dua, niat alako nyarè kalowar ekonomi. Tello', alako nyarè èngona rèng binè. Empa', alako niatan nèser ka tatangghâ. Ya, betul. Malar moghâ barokah, rejhekkèna barokah, tekka hajhât salamet dhunnya akhèrat, sehat wal afiat. Omorra barokah, rejhekkèna barokah. Al-Fatihah. Beri lengkeng, beri lengkeng. Ya, ollè pin. Ngètèk, Bânjong. Pertanyaan berikutnya, ketiga, sebutkan. Sebutkan. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Binè'an apa lakè'an rèya? Binè'. Sebutkan. Pertanyaanna bâdâ duwâ'. Arapa rèng binè' lebbi molja dhâri rèng lakè'? Arowa sèttong. Sè kaduwâ', dâ' remma carana mon rèng binè' ka'dinto terro ta' kaguguran bâkto apa, bâkto hamil? Sapa sè bisa? Binè', binè', binè'. Sè, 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 ghi' ta' ètoding. Angka' tanang patèngghi. Coba budi rowa, budi. Ghi. Ghi, sè tanang mèra rowa. Ghi. Ayo. Ya. Cepet. Èbitong tello' ta' neggu' mik, ghântè. Satu. Ya, rowa, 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 teppa' rowa, rowa, jhâlân la. Dua. Ta' neggu' mik, èbitong tello', ghântè. Satu. Dua. Dua setengah. Dua seperempat. Sèra asmana? Sakila. Sapa? Sakila. Fakila apa Fakila? Sakila. Fakila. Apa Syakila? Sakila. Sakila. Ngètèk, Bing. Apa jawabannya? Sèttong. Aku. Berat. Salon, jhâ' bâbâ, Kang. Kèkè bi' ko' bân marèn. Sèttong ngandung, sè nomer duwâ' maca. Sè, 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 tenang. Sè maca Pancasila ra èdingngaghi. Sè ghâbây rèng binè' ka'dinto lebbi molja dâri rèng lakè'. Jhâ' bâbâ, jhâ' bâbâ, mik. Apa sè ghâbây anu? Guna korangin, korangin. Apa, sèttong? Ngandung. Malarata ngandung. Apa? Malarata ngandung. Nomor dua. Satu. Nyosoè. Sapa nyosoè? Malarata? Ngandung. Nomor dua, sè laèn neng-enneng. Sè laèn neng-enneng. Nomor dua. Makalowar. Makalowar dâremma bân rèya. Pajelas, apa yang pertama? Malarata? Ngandung. Pasebbhuttaghi malarata? Malarata ngandung. Iya, nomor dua apa? Nomor dua apa? Maca ya hasib pètto kalè. Orèng binè' nèka lebbi molja dâri rèng lakè' karena sebab apa? Sèttong, malarata. Sebbhuttaghi, Bing. Sebbhuttaghi. Malarata ngandung. Malarata ngandung, ya, sèttong. Nomor dua. Apa nomor? Ngalahèrraghi. Malarata ngalahèrraghi. Iyâ, nomor tello'. Ta' latèn kok, jâ. Apa nomor tello'? Satu. Ngrabâti. Ngrabâti. Salah. Sè, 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 sè. Sè lempo kodhu celleng rowa. Budi. Iyâ. Oke. Bân angka' tanang apa ngejjhit, yu? Ayo, Bu, arowa, arowa. Cepat. Yo. Rèya, eh. Yâ. Binèn sapa rè kana? Ma' sehat. Biyasana lakèn koro. Jhâ' maèn laser, sapa maèn laser rowa? Tanang mènta krotes rowa. Sapa na'-kana' maèn laser? Allah. Siapa namanya? Nurul Afifah. Aduh, kejjhit kok, yu. Nurul Afifah. Bân, Fa? Èngghi. Bârâmpa ana'na, Fa? Belum menikah. Boh, kita kabeh. Ter nemmo jodoh. Amin. Ayo, kena, tolongin, kena. Apa jawabnya, Fa? Malarat ngandung. Malarat ngandung. Malarat ngalahèrraghi. Malarat ngalahèrraghi. Malarat nyosoè. Malarat nyosoè. Mon terro apa cekka' bâkto ngandung dâ' remma carana? Ya Hasib, membaca Ya Hasib tujuh kali sambil memegang perut istrinya. Istrinya siapa? Istrinya suaminya. Oh iyâ, tao, tao istrina orèng. Terus, Fatihahnya ke siapa? Neng-enneng jâ laèn. Satu. Istrinya. Fatihahnya ke siapa? Ngèrèm Fatihah ke siapa? Ke binèna. Satu, dua, ghântè. Coba kodhung potè sè manjheng rowa. Ya. Ta' tao aja. Ta' langkong, ta' langkong. Ayo, Kak, ta' langkong, ta' langkongan. Sèra asmana? Nur Halimah. Bân, Ma? Èngghi. Èngghi. Enjâ' ta' kennal kok, Ma. Apa jawabna, Ma? Bismillahirrahmanirrahim. Kautamaanna orèng binè' ètèmbhâng orèng lakè' èngghi panèka orèng binè' karna berrâ' otabâ malarat ngandung arembi' bân anyosowaghi. Terros manabi ta' terro kaguguranna, panèka lakèna èpakon mèyos. Mèyos dâ' remma. Mèyos ka dimma? Mon lakèna mèyos bâkto ngandung, nangès binèna. Èpakon maos Ya Hasib pèttong kalè. Ètegghu' padhâ'ârânna. Terros Fatihana èkèrèm dâ' ka Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas. Ya, betul. Moghâ dhâddhi rèng binè' sè soleh, rejhekkèna barokah, umur barokah, kajâ selamet dhunnya akhèrat. Sehat wal afiat, dini kutun soleh, jalib li kulli dafi' li kulli syarr. Al-Fatihah. Ollè hadiah kalender. Kalaghi anggur, anggur. Ya, ollè pin. Pertanyaan terakhir, sebutkan. Ollè surban. Ngèrèng, lakè' ollè, binè' ollè, kor bisa ya. Sebutkan. Ter sala, ter sala, ter sala. Mon tello' orèng ta' bisa jawab sala, surban abâli ka ghulâ. Arapa? Arè bânnè dhâri panitia, ta' kèra èghântè'è bi' panitia. Sè aghellâ' empèyan, ra. Èlang tar surban marèn. Sebutkan. Karena nèka pertanyaan, karena nèka adalah surban, pertanyaanna bâdâ duwâ'. Sèttong. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sè pertama pertanyaannya adalah, apa manfaatnya hadir majelis dzikir itu dan siapa yang mengatakan? Itu yang pertama. Yang kedua, sebutkan, Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sebutkan, Allahumma shalli ala Muhammad. Èman kok langsung. Oh iyâ, pajhât malopar ya. Pertanyaanna bâdâ bârâmpa, duwâ' apa tello'? Tello' ya? Duwâ' bhâi. Adhu, mèlè sè malarat, jadi macem malarat. Allahumma shalli ala Muhammad. Sebutkan. Bâdâ tello' bhâi. Tello' pertanyaan aja, duwâ' èman kok. Pertanyaan kedua, dâ' remma carana orèng mon terro andi' ana' sè soleh? Pertanyaan ketiga, sebutkan nyamana Habib sè ghellâ' bâkto asojud nolong orèng sè, apa namana, sè tajina ghellâ' ghâgghârâ. Sapè bisa? Ya. Ter sala, ter sala, ter sala. Pertama. Ender kadâ', ter sala, ter sala, ter sala, ter sala, ter sala, ter sala. Ter laman ter sala, ter laman ter sala. Dhâbuna Habib Ali. Nennang kadâ'. Engko' ghi' atrakat, Rejong. Sapa nyamana? Usama. Tarik nafas. Sajjhâm pabâli, Pak. Siapa namanya? Usama. Bapak, Mas. Thank you, Bib. Ter sala, ter sala, ter sala. Satu, apa jawabannya? Ngondi atè. Sapa sè adhâbu? Habib Ali bin Abu Bakar As-Sakran bin Abdurrahman As-Segaf. Kuh, pinter ya. Ter sala, ter sala, ter sala, ter. Lah, cè' kopain, kopain, tar. Tepuk tangan. Mangetek, mangetek. Ter sala, ter sala, ter sala. Apa jawabannya? Ngondi atè. Ngondi atè. Kedua. Èsapora dusana. Hah? Èsapora dusana. Apa? Èsapora dusa. Ya, betul. Sè ketiga. Mendapatkan rahmat. Ter sala, ter sala, ter sala. Ya. Sè keempat. Mendapatkan barokah. Lah, apa? Mendapatkan barokah. Ya, betul. Sè kelima. Nolak bala. Apa? Nolak bala. Satu. Dua. Menghilangkan bala, musibah. Menghilangkan, menghilangkan? Musibah, bala. Sè dimma itu, Pak? Padâ. Menghilangkan? Musibah. Musibah. Satu. Menghilangkan bala. Bala apa musibah? Bala. Bânnè musibah? Bânnè. Hah? Bânnè. Menghilangkan? Bala. Bânnè musibah? Bânnè. Bânnè. Padâ. Lah iyâ, dâ' remma kalimatta menghilangkan? Bala. Bala. Èngghi, Bib. Bala dan musibah. Menghilangkan? Bala dan musibah. Nah, dâ' iyâ para' bân sala. Coba, coba. Habib? Habib Ali bin Abu Bakar As-Sakran bin Abdurrahman As-Segaf. Apa dhâbuna? Sèttong. Ngodhi atè. Ngodhi atè. Dua, sapora dhusa. Sapora dhusa. Mendapatkan rahmat. Cè'. Tang syuting ollè sapora? Enjâ'. Hah? Tokang syuting rè sapora kèya dhusan? Sapora, Bib. Ma' tao, bân? Nomor tello'. Mendapatkan rahmat. Mendapatkan rahmat. Nomor empa'. Mendapatkan barokah. Nomor lima. Menghilangkan bala dan musibah. Ya, betul. Pertanyaan kedua, bagaimana caranya kalau pengen punya anak yang soleh? Satu. Rèng towana harus soleh kaadâ'. Dhâddhi kodhu bherri' nyama soleh rèng towana. Hah? Enten, Bib. Apa polè? Dua. Dhâ'ârna kodhu sè halal. Tello'. Beri ilmu agama. Hah? Beri ilmu agama. Lah. Apa? Beri ilmu agama. Lah. Napa? Beri ilmu agama. Satu. Tao, bâ? Enten, Bib. Hah? Apa nomor tello'? Ngajarin ilmu agama. Ya, betul. Pertanyaan ketiga, sapa nyamana Habib ghellâ'? Sè nolongan. Habib Ahmad bin Ali bin Syekh Abu Bakar bin Salim. Ya, betul. Èlang sorban. Ghântè anu, wè anggur, wè anggur, jân. Sorban. Hah? Sorban. Mabângal mènta tang sorban, man. Nah. Padahal moghâ barokah anggur pon duttaghi. Insyaallah, terbarokah. Ghedhâng, ghedhâng, ghedhâng polè. Ghântèn sorban. Apa polè? Lengkeng, lengkeng. Malar moghâ dhâddhi orèng sè soleh, rejekkèna barokah, omor barokah, bisa dâpa' ka Mekkah, ka Madinah, sehat walafiat. Al-Fatihah. Sorban. Sorban. Apa? Sorban. Apa, Cong? Sorban. Arèya? Ya, malar moghâ dhâddhi orèng sè soleh, rejekkèna barokah, bisa dâpa' ka Mekkah, ka Madinah, bisa belajar neng Yaman dalam keadaan sehat walafiat. Al-Fatihah. Ta' kaso'on ka ko', Bencong. Hei. Oke. Pèrèng apa bâli, rowa? Allahumma shalli ala Muhammad.